Bydd y menydd plentyn yn newydd gymaint wrth i ni tyfu. Yn ôl pob sôn, erbyn un mis fod yn 2 oed, mae y menydd i bron per unwaith ac un gynhad. Bydd treulio amser yn gwneud ffrindiau, yn trio pethau newydd ac yn dysgu, yn helpu i mi ddatblygu i bod yn rhoi dolyn. Maen nhw'n gallu cymysgu efo plant eraill a maen nhw'n rhoi'r dechrau gorau i'r plant. It's really brought him out of his shell, which is what we wanted him to do when he comes here. Bydd mynychu cyfleusterau gofal plant o ansawdd da yn helpu plentyn wrth ddatblygu sgiliau cymdeithasu, sgiliau ieithyddol, sgiliau emosiynol a sgiliau gybyddol, yn ogystal â sgiliau corfforol bydd ni'n helpu'n hwyrach yn ei fywyd. Ym Merthyr Tydfil, rydyn ni'n ddigon ffodus i gael nifer o wasanaethau gofal plant, gan gynnwys meithrin feidd, cylchoedd meithrin, gofalwyr plant, clybiau allan o ysgol a chlybiau gwyliau. Ewch y cychwyn gorau i mi mwyn y dyfodol gorau. Rhowch iddyn nhw'r cychwyn gorau mwyn y dyfodol gorau.